Oke teman-teman semua, kali ini saya akan berbagi pengalaman. Ini kemarin kasusnya lubang nomor 4, sekelnya pecah ya. Nah ini ya bisa pecah, mungkin karena kurang oli, metalnya masih bagus, dan kemudian cuman ada air masuk di lubang nomor 4. Itu mungkin penyebabnya. Ini saya mencoba kebocoran air, saya pakai ini, saya kasih sumbat semuanya jalur air biar nanti kelihatan. Yang fokus lubang nomor 4 ya, itu kering kan. Kalau dilihat dia semacam ini, ada lubang-lubang kecil sama ada keretakan ya, tapi saya akan analisa dulu pakai air karena di lubang 4 itu terdapat air ya. Kita isi air. Oke, ini saya sudah kasih isi air dia sampai penuh. Atas ini harus ada airnya ya, memutar. Fokus di lubang nomor 4 karena memang yang bocor adalah lubang nomor 4. Oke, sekarang coba saya putar. Betul di situ ada air. Oke, ternyata itu ada, itu lubang keluar airnya ya. Menetes itu kalau sedikit demi sedikit, lama-lama kan banyak juga. Itu yang mungkin membuat akibatkan seker macet dan sekernya pecah ya. Akibatnya ya fatal, cukup fatal ya. Ini sinterkop sudah melengkung, yang ini kena gores, bocor air. Oke, terima kasih. Itu saya hanya berbagi pengalaman. Terima kasih yang sudah menonton. Assalamualaikum.